E reunion, mi tin ku bisa nos a antisipá kon e reunion lo a kaba. Nan a bisa nos a antisipá ku MFK lo a tene kabes riba man dje minister. Komunidat no tin ku lubidá kiko a sosodé. E minister a firma un karta tratando di ordenando BZV pa regalá hende ku a hòrta sèn 5,76 mion di plaka di pueblo. Esei ta e opdracht ku e minister a duna. E minister mester a bin parlamento ayera. Nos verwagt ku MFK ta tene man riba kabes dje minister, pasobra ta nan kustumber di hasi esei. Pa di dos bia di historia di Kòrsou nan a bin ku un moshon di desaprobashon, meskos ku nan hasi den kaso di minister Jamaloodin. Nos a verwagt esei. Loke nos no a verwagt si ta ku Partido Nashonal tambe ta bai mei. Anto esei si tabata remarkabel pa nos den reunion ayera. Mi ke ripití palabranan di lider di frakshon di Partido Nashonal den Parlamento. El a bisa ku nan ta junior partner di e koalishon aki. Anto el a bisa ku si nan ta tin mas asiento, posiblemente nan lo a tuma otro desishon. Na bon papiamentu nos ta bisa nos no tin nada di bisa den e gabinete aki i nos ta kologá na saya di MFK. Esei ta e konklushon ku nos ta saka ayera den reunion, ku un partido ku ta papia di ordu, desensia, disiplina ta tolerá un minister ku violá lei keda sinta riba e stul ei. E motibu di kon frakshon di par no por a vota pa e moshon di desaprobashon mester ta nifiká ku nos ta pidi pa e minister keda. Anto ta imposibel pa un minister ku viola lei di e forma ei keda. Nos no sa para. Nos sí a mustra komunidat ku nos ta para pa ora un minister viola lei di tal índole, ora e minister kometé un echo probablemente kastigabel, trata di regalá 5,76 miyon florin di pueblo na komunidat, e konsekuensia mester ta ku e minister ta bai kas. Dus esei tabata e resultado dje reunion ayera. E tema aki no a kaba por sierto, pasobra manera mi a bisa varios bia mi sa ku tin hende ta bai entrega keho kontra e minister, e lo sigui ei banda, i di dos nos ta bai invitá e bestuur di BZV pa reunion di Komishon Sentral kaminda nan por bini konta di nan parti kiko ta sosodiendo, pasobra mi ripará ayer a kaba ta tin varios eksponente di MFK keda trata di daña nòmber di nan. Haciendo como si fuera ta plama na plama cen, etcetera, etcetera. Haciendo tur hende sa bon bon cu vereffenaar su trabou principal ta paga debe di un organisacion. Por eso nos ta bay invita nan. E capitulo aki no a caba y nos por spera hopi mas informacion den e saga di e hecho cu minister a trata di regala 5,76 miyon florin di e cen di pueblo aki na un grupo di amigo y conoci.